Tere õhtust! Suur aitäh Vabale Akadeemiale, et kutsusite mind rääkima. Ja väga suur aitäh professor Tanel Tensonile, kes peab sellel teemal loengut Kaitseakadeemias ja kes lubas mul kasutada oma materjale. Ma loodan, et ma väga palju ei varasta. Tema oleks väga palju paremini ja rohkem rääkinud sellel teemal. Biorelv on üks väga kole asi. Mis asi on siis biorelv? See on relv, milles kasutatakse mikroorganisme või elusorganismidest eraldatud toksiine, kas sõjaliseks ostarbeks mõeldud massihävitusrelv, terrorismis või kuritegevuses kasutatav. Eesmärgiks on hävitada inimesi, loomi või taimi. See võib olla kõrgtehnoloogiline või väga madala tehnoloogiline, ma kirjutasin siia ürgtehnoloogiline selles mõttes, et ei pruugi üldse olla mingisugust erilist tehnoloogiat, näiteks tahtlikul nakkushaiguse edasiandmisel. Aga no, probleemiks, mida tasub meelde pidada kogu läbi selle loengu, on just see, et tegelikult see tehnoloogia on... ei ole nii ülikõrge, ei ole ülikallis, see kahjuks on kättesaadav suhteliselt odava raha eest ja küllaltki väheste teadmistega inimestele, et teha midagi päris vastikut ja ohtlikku. Ja siis veel on see muidugi sage ulme ja õuduslugude teema, millest ma ise nüüd olen nagu täiesti võhiklik ja midagi ei tea ja sellepärast ma ei räägi ka sellest. Aga nüüd üks asi, et ma ei näita selle loengu ajal üldse mingisuguseid hirmsaid koledaid pilte koledatest haigustest ja surnud inimestest, kuna me näeme neid kahjuks praegu igapäevastes päevauudistes kogu aeg. Ja sellepärast see pilt, mis siin on, see on kunstniku fantaasia, see on kõige koledam pilt, mida te näete täna loengu ajal. Milleks siis valmistatakse ja kuidas kasutatakse? Ühesõnaga, see võib olla kuritegevus, terrorism, sõda, võib olla tegemist ka juhusliku lekkega. Ühesõnaga üldse mitte tahtliku kasutamisega, vaid lihtsalt biorelva valmistamise katsete mingisuguse muu asja käigus kogemata pääseb lahti ohtlik nakkus. Nagu näiteks juhtus 79. aastal Sverdlovskis, mille kohta on see pilt siin, millest ma pärast räägin ja mis andis siis... lekke selle kohta, et Nõukogude Liit, kuigi ta oli ühinenud 72. aastal rahvusvahelise biorelva tõkestamise leppega, valmistab võib-olla biorelva täiesti salajas kogu muu maailma eest ja väga suures mahus. Nüüd sõja puhul võib see olla siis kas taktikaline või otsene rünne, mineerimine, vaenlase tee kulgemise takistamine sellega, et midagi koledat pannakse maha kuhugi. Võib olla strateegiline eesmärgiga hävitada toitu, kahjustada majandust, kurnata meditsiinisüsteemi. Nõtt üheks näiteks on näiteks 48. aastal Iisraelis, kui mürgitati kaeve. Mille kohta on jah, nagu olnud palju eitamist, palju väiteid ja samas tõendeid ja nüüd on nagu see selge, et toimus küll. Kuritegevus. Eesmärk võib olla rahaline kasu, viha, näiteks ühesõnaga tahtlikud HIV-i COVID-2 nakatamised, mis on... mina olen haige, ma pean surema, aga miks teie elate, miks nemad elavad? Armukadedus, vaimuhaigus, terrorismi puhul valitsuse legitiimsuse kõigutamine, samuti kättemaks, näiteks kättemaks selles laadis, nagu venelased teevad, on teinud poloniumiga,
aga kasutades mingisugust siis bioreagenti. Religioon on olnud hulle sekte, kes on üritanud või siis noh, õnneks mitte tapvalt, aga ühesõnaga nakatanud inimesi tahtlikult mingisugusel oma ettekujutuse või mingisugusel eesmärgi pärast. Võimuvõitlus, vaimuhaigus, riiklik terrorism ja mida ma juba mainisin ja kui te nüüd neid näiteid, millest ma edaspidi räägin, mõtlete nende peale, siis siin on teine kord on natukene raske piiri tõmmata, kus lõpeb sõda, algab terrorism või kas tegu on terrorismi või kuritegevusega. Nakatamise ja mürgitamise teed on erinevad nagu ikka nakkushaigustel mürkidel. See võib olla väga-väga lihtne, nagu näiteks siin on pildikene sellest noolemürgist. Sanidel, kes on siis Lõuna-Aafrika põliselanikud ja kasutavad mingisuguseid putukaid, et oma nooli teha mürgiseks, aga minu teada nad kasutavad seda jahipidamiseks, mitte teiste inimeste vastu. See võib olla mingisuguselt lennukilt või tänapäeval droonilt mingisuguse aerosooli piserdamine põhimõtteliselt ette kujutatav pommid või väga tavalised objektid, näiteks kirjadeks, mida on kasutatud edasikandmiseks. Kuidas seda ära tunda, et biorelva on kasutatud? Et tüüpiliselt nende haiguste, mis on siis relva tegemiseks nagu võetud. Peit aeg on mõni päev, võib olla ka mõni nädal. Ja nüüd relva kasutajad, juhul kui nad kusagil olid koha peal, saavad selle aja jooksul ohutult põgeneda. Siis ilmuvad need nakkused, mida varem ei esinenud, olid väga haruldased, ootamatu sagedusega või ootamatul kujul. Nii et ühesõnaga kaitsevõimes diagnostika võimekuse olulisus on siin nagu väga suur, et aru saada, kas midagi on tehtud. Ja teine kord see ei pruugi olla üldse lihtne, ühesõnaga rünnakud toime panna võib olla väga palju lihtsam, kui pärast analüüsida, kust see on tulnud või kes on süüdi. Siin on siis nüüd nimekiri nendest mikroobidest ja toksiinidest, mida on biorelva valmistajad kasutanud või üritanud kasutada. Ja siin on eraldi ära märgitud need, mis on siis toonud endaga kaasa inimohvreid või haigestumisi. Nad on jagatud kahte kategooriasse, üliohtlikud ehk A-kategooria ja B-kategooria, lihtsalt ohtlikud, see on Ameerika Ühendriikide põhiline selline jagamine. Ja sellesse esimeses gruppis kohe esimene on siis Siberi katke ehk antraks, mida on need relvavalmistajad kõige rohkem armastanud, on kasutatud juba esimeses maailmasõjas. Sakslased üritasid hobuseid, sellega vaenlase hobuseid nakatada, lihtsalt labaste luurevõtetega, näiteks kaevas aastates ja nõnda edasi. Niimoodi, et see on kõige esimene sõjas kasutatud nagu biorelva. Teises maailmasõjas muidugi Jaapan. Nõukogude liit 79, see ei ole siis kasutamine, vaid leke sellest samast katkuvabrikus seal Sverdlovskis. Jaapan 95 kasutatud, aga ei õnnestunud kedagi tappa või kahjustada. See sama sekt, kes siis metroosse lasi sariini, nad üritasid enne seda kaks korda antraksiga. Valmistasid antraksi, aga nad ei teadnud nagu nii hästi, kuidas seda teha ja õnneks nagu midagi ei juhtunud. Kaks korda lasid selle lahti metroosse, ei jäänud inimesed haigeks. Ja siis USA 2001, eks ju sügisel, need kuulsad antraksikirjad.
Populism, kus on, aha, nüüd veel selgituseks, siin on selles teises tulbas, ne on mingisugused tähed on taga, et B on siis kui on bakter, T on toksiin ja V on viirus. Ja nüüd sellele kõigele tasub tähelepanu nagu pöörata selles mõttes, et bakterid, osad bakterid kindlasti on nagu relva valmistamiseks selles mõttes sobivamad, et nad on kaua aega, võivad püsida sellises vormis, mis on ohtlik, mis on nakatav ja säilida. Viirustega on keerulisem sellepärast, et enamasti ju inimese viirused nagu väljaspool organismi, nad väga nagu püsivad ei ole. Nii, ühesõnaga botulism, toksiin on siis üritatud just toksiini, mis on ülimürgine, ma jõuan pärast selle juurde eraldada ja siin kasutamise või hukkunute kohta seda on, tähendab, seda on nagu tehtud, aga õnneks ei ole midagi juhtunud ja pole kasutatud. Siis täiesti hullumeelne grupp, eks ju, hemoraagilised viiruspalavikud, need on sellised viirused nagu Ebola taolised üli ohtlikud, üli nakkavad väga letaalsed viirused. Ja te näete, et siin on Marburgi viirus ja seal on isegi üks ohver. Ja võt see on nüüd, ma ei julge ka päris nagu, need faktid on pärit sellise inimese nagu kirjutatud raamatust tihti peale, kelle nagu usaldusväärsus ma päris võibolla 100% võibolla alati kõiges kindel ei saa olla, kuigi ta oli siis Nõukogude biorelva programmi juht, eks ju, kes 92. aastal põgenes läks üle. Ja on peale seda esinenud väga palju eksperdina biorelvade kohta, selle kohta, mida tegi Nõukogude Liit, mida Venemaa võiks teha. Ja üldse, ja kuidas ümbri, kus see saab antraks ja Kennali Pekk on ta selle nimega, nagu ta praegu ennast nimetab. On elus ja elab Ameerika Ühendriikides, tegeleb äriga ja kirjutab raamatuid ja esineb eksperdina. Aga seal oli siis inimene, kes ise ennast süstis selle üli surmava viirusega ja surigi ära. Ja tema kolleegid, ühesõnaga selle asemel, et nutta, nad lehenisid entusiastlikult ja isoleerisid tema kehast uue selle variandi sellest viirusest, mis olevat olnud veelgi virulentsem. Nüüd katk, Euroopas keskajal ühesõnaga see on siis kuulus see Krimi selle linna piiramine, kus olevat katku haigete laipu üle müüri loobitud ja sellest pääsenud lahti siis 14. sajandil see musta surma epideemia, ühesõnaga jõudnud see katku epideemia Euroopasse, eks, või siis Põhja-Itaaliasse laevadega. Rõuged ja samuti teises maailmasõjas jaapanlased jällegi kasutasid Hiinas ja väga massiliselt rõuged 18. sajandi Põhja-Ameerikas põliselanikele anti rõugehaigete tekke. Ja siis tularemia ka jaapanlased teises maailmasõjas ja siis on nagu väiksemad tegijad, mida on ka kasutatud siis teises maailmasõjas jaapanlaste poolt või seda hobuste taudi, mis nakatab ka inimesi, mida põhjustab siis selline bakter nagu Burkholderia mallei. Seda ka sakslaste poolt esimeses maailmasõjas juba. Ja siis neid on veel, aga peamised on need. Ja nüüd edaspidi, kui ma räägin nendest mõnede riikide biorelvaprogrammidest ja ma ei hakka neid kõiki, neid asju nagu ja haigusi ja eraldi võibolla igal pool üles lugema ja ei ole neid slaidide peale kirjutanud, ühesõnaga
Kõige tähtsam võib-olla tõesti on antraks ja näiteks katkust räägin veel. Nüüd, võt Siberi katk ehk antraks. Minu teada selle organismi või selle põhjustaja isoleeris Tartu Ülikooli teadlane, mikrobioloog. Ta nakatab siis kariloomi inimesi ja inimesi nakatab ta siis, kui nad puutuvad kokku loomsete produktidega või siis otse ja või siis hingamisteede kaudu. Ja see hingamisteede kaudu on üks asi, miks ta nagu biorelva tegijatele meeldib. Võimalik tekitada mingisugust aerosooli, peenikest pulbrit, udu, inimene lihtsalt see levib kõikjale ja inimesed jäävad haigeks. Niimoodi, et võivad väga kiiresti, eks ju surna, see kopsuvorm on alati nagu raskem. Tema puhul oluline biorelva seisukohalt on see, et ta, ja see kokkupuude loomadega, miks ma panin siia selle, see on üks, võt see on nüüd Netflixi film, mida mina olen ka näinud ja siin on siis peategilane paneb toime kuriteo kasutades biorelva nakatunud loomade ja siis nakatunud loomadest pärit materjali, ütleme nii. On need spoorid. Ühesõnaga on mingisugused bakterid, mis moodustavad üli vastupidavaid selliseid säilimisvorme ja nende hulka kuuluvad ka patsillid ja patsillus antraatsis, ehk siis Siberi katku tekitaja ja see näeb välja nii nagu siin kõrval, siin kus on kujutatud seda bakterit natuke lopergusena tegelikult. Ei ole nii väga lopergune, ühesõnaga normaalselt kui bakteril on elu hea ja süüa küllalt, ta paljuneb niimoodi, et see ühest piklikust rakust saab kaks ja siia keskele kasvab vahesein ja siis nad eralduvad. Ja nüüd need bakterid, kes endospoore teevad, kui nad jäävad nelga, siis ühes, see tekib ebasümmeetriliselt see vahesein, ühes otsas tekib selline väike, poolus või kompartement ja sinna ümber kasvab siis väga tugev ja paks kest. See eraldub täiesti, on selle teise bakteri rakku sees, siis see emarakk sureb, läheb katki ja see poor vabaneb ja nüüd endospoor on siis kui ta satub jälle edaspidi soodsatesse tingimustesse, siis ta võib see paks kestne nagu siin, ühesõnaga ta hakkab idanema. Nii nagu seemnest kasvab taimekene, niimoodi kasvab sellest uuesti palju bakter, kes on siis patogeen inimesele. Spooride elujõu kohta on väga uskumatuid väiteid, mida tõesti ei tasu uskuda sellepärast, et need on kas lihtsalt fantastiliselt välja mõeldud või on tegemist halva katsega, kus siis lohakad inimesed on saastanud ja nad ütlevad, et neil õnnestub väga kõrget kuumust tegelikult taluvaid spoore ellu äratada ja midagi, mis on pärit muumiatest, seda ma ei tea, aga natuke raske on mul uskuda seda merevaigust pärit kärpse. Kõik sellised asjad on nagu rohkem ulme. Aga oluline on see, et nad tõepoolest on väga vastupidavad erinevale keemilisele stressile, temperatuurile, kuivamisele ja väga hästi levivad. Nii. Ja nüüd nende siis poruleeruvate bakterite hulgas on veel need klostriidiumi liigid, mis on siis teised, mis on siis kasutatud näiteks kaaskrangreeni tekitaja, teetanuse tekitaja, botulinum, selle sama toksiini tootja, mida siis on biorelva tegemisel kasutatud. Nagu rohkem kui teisi. Katk.
Katkuga on niimoodi, et see levib siis näriliste ja kirpude vahel ja inimesele ta ja nende parasiit. Nüüd kirbud ja närilised nagu kannatavad ka ja peale inimese ta võib nakatada veel teisi loomi. Aga oluline on siis see, et tavaliselt nagu see nakatamise tsükkel toimub kusagil vabas looduses, ütleme, et meil on metsatsükkel ja metsakirbud ja metsahiired kusagil soojal maal. Ja nüüd võib see kanduda üle siis inimese läheduses elavatele inimese kirpudele ja hiirtele või rottidele, just see pruunrovi, noh, rattus norveegikuseks ja... Ja siis kirbud hammustavad inimesi ja niimoodi tekib see muhkkatk, ehk siis nakkus lümfi sõlmedes. Need katkupisikud on siis väga huvitavad patogeenid, väga huvitavad organismid. Need virulentsusfaktorid, need valgud või need asjad, mis võimaldavad neil seda haigust erinevatel organismidel nagu edukalt tekitada ja püsida seal, see on tegelikult nagu väga huvitav, aga sellest kõigest ei ole aega rääkida. Ühesõnaga läheb sinna lümfi sõlme, elab seal ja levib ja tekib muhkkatk. Nüüd see võib edasi levida ja inimene võib nakatuda ka siis haavade kaudu. Niimoodi, et see haiguse tekitaja läheb verre, tekib sepsis, veel väga palju ohtlikum. Ja kõige tapvam võib olla siis kopsukatk, kus siis inimene seda aerosooli hingab või piisknakkust hingab sisse. Ja see Yersinia on siis saanud oma nime avastaja järgi, kes leidis selle Hongkongis Alexander Yersin, kes oli töötas Pasteuri instituudis ja 1894. aasta katkupuhangul Hongkongis. Isoleeris selle, oli veel teine avastaja jaapanlane, kes oli kohiünger, aga temal oli ühesõnaga praegu peetakse seda Yersini ikkagi nagu õigeks avastajaks, sellepärast, et see jaapanlane leidis küll, aga ta rääkis ka veel midagi või väitis midagi imelikku. Aga see ei olegi nii tähtis. Tähtis on see, et ta ei moodusta spoore ja on siis nii tappev haigus, et ta on põhjustanud kolm suurt pandeemiat. Ja väga huvitav on see, millest ei ole aega rääkida, ühesõnaga see, kuidas siis on niimoodi, et üks nagu bakter elab kusagil rahulikult, siis ta kandub inimesele ja muutub üliohtlikuks ja siis vaibub see nagu see pandeemia jällegi ära ja see bakter jääb kuhugi endeemselt elama nagu metsa sügavusse, kus on ka veel mõned inimesed aeg-ajalt saavad haigeks tänapäeval, nagu on ka katkujuhtumeid, mis kui inimene saab antibiootikumi ravi, ei ole enam surmavad, ei ole nii hull see asi. Ühesõnaga esimesed tegelikult on nüüd uued DNA uuringud kaasa arvatud nendel proovidel, mis on siis Eestist võetud, muideks, on näidanud, et kivi ajal oli juba tegelikult see bakter koos inimesega ja muhkkatkukirjeldused esimesed on Egiptusest kuskil teisel 2000 aastat enne meie arvamist, mis on nagu meditsiiniliselt väga, väga pädevad või arusaadavad. Nüüd esimene pandeemia ehk Justinianuse katk oli siis 6. ja 8. sajandil ülemaailmselt. Euroopas langes siis sellele ajale, kui keiser Justinianus, mille järgi see nimi siis nagu tuleb, on üritas siis Rooma riiki ühendada ja eriti rängalt tabas Ida-Rooma riiki ja sellest ühesõnaga ühendamisest ei tulnud midagi välja. Koodid edenesid ja ajalugu läks nii nagu ta läks. Teine pandeemia oli siis 14. 19. sajandini ja selle osa oli siis see must surm, mis oli Euroopas 14. sajandi keskel. Kogu selle pandeemia, see on võib-olla kõige survavam
selline pandeemia, kui mõelda ühesõnaga, kui suur protsent elanike siis suuri haigustesse kogu ajaloos, neid ohvreid oli 75 kuni 200 miljonit hinnanguliselt. Ja praeguseks on need mõlemad esimese ja teise pandeemia põhjustanud tüved on nagu välja surnud. Ja kolmas pandeemia, aga kust me teame, et oli kolmas, aga sellepärast, et uuesti jällegi tekkis mingisugune uus tüvi, mis kandus inimesele, hakkas levima. See algas Hiinas 18. sajandi lõpul, levis Hiinas ja mujal ja Euroopas väga palju enam mitte, sellepärast, et elu oli nagu muutunud enam, ei olnud niivõrd ohtlik ühesõnaga siin külmas maailma jaos see katk. Nii, nüüd, mis siis veel? Mürgid. Kaks mürki ma tõin siin välja, botuliin ja ritsiin. Ja botuliin on siis selle sama Clostridiumi poolt tehtav neurotoksiin, mis põhjustab halvatust. Ja siin on letaalne doos, on, kui seda süstida, kas veini või lihasesse, on üli väike. See on 1-2 nanogrammi kilogrammi keha massi kohta. See on siis 10 astmes miinus 9, tähendab ühesõnaga 1 nanogramm on eks ju 1000 mikrogrammi, ühesõnaga 10 astmes miinus 9 grammi. Sellest piisab, et tappa. Ja siin on selle valgustruktuur, mis ei ütle meile midagi, aga lihtsalt selleks, et võt, on selline valk ja seda siis on üritatud puhastada ja kasutada. Nüüd ritsiin on pärit taimest, ritsinuse põõsast, mis on kas tooroli tooraine ja selle seemetest, mis on siin näha. Seda ritsinust kindlasti olete näinud ikka kuskil kasvamas Eestis ka siin. On ta nagu iluaia taim. Aga see aine, mis on nendes seemnetes siis, mida sealt kuidagi õnnestub, nagu kui õnnestub seda kuidagi välja puhastada aktiivsena, siis on see üli mürgine, aga mitte jälle, noh, see oleneb sellest, kuidas ta siis nagu kehasse satub, aga noh, näiteks võrreldes selle botuliiniga on ta siis vähem mürgine juhul, kui inimene suukaudselt saab selle, siis on 1 milligramm kilogrammi kohta tappev. Ühesõnaga, noh, minusugune saab 90 milligrammi, siis on nagu kõik. Nüüd seda arvatavasti vähemalt on kasutatud siis riikliku terrori akti sooritamiseks. Ühesõnaga, Bulgaaria ja siis luureagentuuri poolt ühesõnaga KGB juhtimisel, suunamisel ja avil. 78. aastal dissident Georgi Markov, kes elas Londonis, ta ootas bussi ja siis ta tundis, et jalas on kuidagi väga valus ja siis ta jäi väga haigeks ja siis jalast leiti võt selline pisikene kerakene. Selle kerakese on huvitav lugu. See oli 90% sellest metallist osutus plaatinaks ja 10% iriidiumiks. Selline asi, selline kerake. Ja selle kerakese sees siin on näha augud ja neid auke oli siis nagu, need läksid risti läbi selle kera, oli selline X-kujuline või ristikujuline asi ja selle kohta siis arvatakse, et võt, see oli ritsiini täis ja seal peal oli mingisugune ühesõnaga ütleme suhkrust või sahriidist katte, mis oli ka tehtud väga osavalt, niimoodi, et kohe kui see jõudis nagu keha temperatuurile, muidu nagu noh, viimasel päeval Londonis ei olnud väga soe ja see mürk püsis sees, aga siis kui ta läks nagu säärde ja selle säärde laskmise jaoks oli tehtud võt selline suuruõhul või ja vedruga ja päästikuga võt vihmavarju sisse
ehitatud püss, aga noh, kust see on teada, vot seda ma ei tea. Ma ei ole kusagilt näinud, et ühtegi püssi oleks kätte saadud, sellepärast, et seda riikliku terroristi seal küll pärast tuli nagu kahtlus, kes see mees võiks olla äkki, aga ei, seda ei ole ka kätte saadud. Ja sellist asja üritati ükskord veel ühe teise Bulgaaria dissidendi vastu Pariisis, natukene hiljem. Aga ühesõnaga, noh, võt, siuke värk, ühesõnaga nagu Polonium, et eesmärgiks on nagu anda märku, et sa ei ole, kui teed selliseid asju, ei ole kunagi ohutu. Ühesõnaga meie, me oleme väga osavad ja saame igal juhul su kätte ükskõik kust ja vaadake, mida me oskame. Nii. Biorelva ajalugu, siis ühesõnaga läheb kõigepealt, võiks olla siis eelajalugu, ühesõnaga enne mikrobioloogiat, need noole ja mõõgamürgid. Ja nüüd ma panin siia teisele poole, ühele poole panin biorelva ajaloo, aga teisele poole siis biorelva piirangute ajaloo või katsed piirata biorelva levikut ja kasutamist muidugi ära hoida, aga üldse. Ühesõnaga neid noole ja mõõga mürke oli nagu palju. Üks näiteks see indiaanlastel oli see konnakene värviline, mida noole otsa pandi. Seda võib-olla neid pilte on näinud inimesed. Siis asi, mida näiteks mina ei teadnud ja Tanel mulle rääkis ja õpetas, et oli selline sõjakavalus nagu see, et mõõk lasti läbi siis hobuse kakast. Aga hobuse kakas on täiesti tavaline bakter Clostridium tetani, teetanuse põhjustaja. Ühesõnaga kangestus kramp tõve, väga tõsise surmava juveda haiguse põhjustaja. Nüüd piirangutest siis nagu see, et see ei olnud, oli samas oli ka nagu seisukohti, et see ei ole aus võitlus, et see ei ole hea viis niimoodi kasutada mürgitatud mingisuguseid mürgitatud nooli, mürgitatud mõõka või kuule ja et see, kas see ei ole lubata või siis on lubata ainult viimases hädas, kui midagi muud üle ei jää, võib nii teha, aga nagu aumees niimoodi ei tee. Nüüd, kui tekis mikrobioloogia 19. sajandi teisel poolel, siis oli otse kohe ka selge. Ühesõnaga kõigepealt hakkasid tekkima need samad ilukirjanduslikud teosed, kus siis fantaseeriti selle üle, kuidas biorelvaga eks ju hävitatakse maailm. Aga teine asi, et siis tulid need tihti esimesed riikide poolt deklaratsioonid. Need ei olnud kokkulepped, vaid deklaratsioonid, kus 1874 Brüsselis, 1899 Pariisi deklaratsioon, mis keelasid mürgitatud relvad. Ühesõnaga mingisuguseid kontrollimehanisme ega karistusi, mis siis juhtub, kui keegi seda rikub, seda seal ei olnud. See oli nagu õilsa tahte avaldus. Nüüd, need deklaratsioonid ei aidanud midagi, et esimeses maailmasõjas, siis esimest korda nagu tänapäeva maailmas kasutati nii bioloogilist relva kui keemiarelva. Seda tegi Saksamaa mõlemal juhul. Nüüd, peale seda, 1925 Genfi kokkulepped, millele enamus maailma riike on olla kirjutanud, ratifitseerinud, mis sätestavad seda, kuidas sõjaolukorras, mida, kuidas tohib käituda, mida ei tohi teha, keelavad nii bakterioloogilise kui keemiarelva. Sealt hakkasid kohe osa riike nagu taganema või esitama seda sellise klausliga, et nad ühesõnaga deklareerivad, et nad ei kasuta seda esimesena,
aga kui meie vastu kasutatakse, siis me jätame endale selle võimaluse. See kõik ei töötanud ja peale seda, mis oli esimese maailmasõja ajal toimunud, siis tegelikult riigid alustasid nende relvaprogrammidega Euroopas kõigepealt Prantsusmaa, siis britid. Ameeriklased ei teinud alguses mitte midagi. Jaapan muidugi tegi hirmsa programmi, millest ma räägin pärast täpsemalt alates 30-ndatest. Ja see juba siis toimis, kui teine maailma seda puhkeseks ja Hiina-Jaapani sõja ajal. Ja üheks selliseks nagu argumendiks oligi see, et aga need teised neil nagu nii, ja Nõukogude Liit täpselt samuti, aga Nõukogude Liit oli ka nagu laisk. Saksamaa ei teinud õieti midagi. Hitlerile ei meeldinud. Stalinile ka ei meeldinud. Stalinile üldse ei meeldinud need arstid ja mikrobioloogid ja tähendab tema juurde tuldi ettepanekutega, aga üldiselt midagi suurt, midagi nagu tehti ja käivitati, aga mitte väga suurelt. Nii et kõige võrreldamatult palju tegi seda Jaapan ja enamus, ütleme niimoodi, et öeldakse, et kogu 20. sajandi jooksul suri nakkushaigustesse 500 miljonit inimest. On nagu selline hinnang, ma ei tea, kui hästi saab seda kukku rehkendada. Ja siis on nüüd, et kui palju suri biorelva tõttu. Et kõige nagu väiksemad numbrid, mida pakutakse, on mõnikümmend tuhat, aga levinud on 200 000 kuni 300 000 kuni pool miljonit. Need kõik on siis Jaapani ohvrid Hiinas, väga suures osas tsiviilohvrid. Nende relvakasutuse tagajärjel jäid need epideemiad nendesse kohtadesse, kus nad seda laiali lasid. Jäid veel aastateks inimesed suured massiliselt veel peale sõda 47. aastal hiljem. Ühesõnaga, et see siis ei toiminud ja ühesõnaga, mida ma jällegi räägin, kuidas siis Jaapani nagu see, mida Jaapan tegi ja see, et see informatsioon läks Ühendriikide kätte, tekitas omakorda hirmu Nõukogude Liidus ja külma sõja ajal mõlemal poolel olid väga, väga suured tegelikult siis biorelvaprogrammid ja biorelvakaitseprogrammid mõlemad. Ja see jõudis välja selleni, et 1870, tähendab kõigepealt Nixon ja 69. aastal Nixon tegi ise ühepoolse moratooriumi USA poolt ja 72. aastal jõuti siis biorelva keelustamise lepinguni, millega on jällegi enamus maailma riike praegu ühinenud. Nüüd selle lepingul peale seda Nõukogude Liit ju jätkas ja suurendas väga võimsalt oma biorelva tegemise programmi. Ühesõnaga, ja tal õnnestus seda täielikult väga edukalt hoida saladuses, vähemalt selle mahtu. Nüüd, ühesõnaga, need lepingud ei sisaldanud siis, ei sisalda ka praegu mingisuguseid tõhusaid kontrollimeetmeid, mis tähendaks siis seda, et lubatakse teise poole vaatlejaid oma siis nendesse oma, kuidas öelda, laboritesse, tehastesse, nendesse asjadesse, kus midagi sellist võiks toimuda. Seda ei ole tehtud vastastikku. Seda ei luba praegu Venemaa. Me ei tea, mis on saanud Nõukogude sellest programmi, nagu sellest, mis sealt jäi.
Me teame seda, et paljud asjad kaasa arvatud nüüd siis Jekaterinburgis, eks, ja see, kust see antraksi leke oli, töötavad edasi ja nad teevad midagi, öeldakse, et nad teevad ainult head, aga ühesõnaga, noh, samas nagu jälle väga suur tõenäosus on, et nad teevad midagi sarnast, nagu nad varem tegid. Ja iga 5 aasta tagant on selle leppe raames siis riikide kohtumine, aga seal ei toimu midagi ja peale külmasõja lõppu on siis lisandanud bioterrorismi hirm ja endiselt puudub see kontrollimehanism. Siin on nüüd ajaloolisi sündmusi, kus on siis biorelva kasutatud ja nendest võib olla kõige tuttavam inimestele on see mongolite laipade katapulteerimine Kahvasse Krimmis, millest või siis katk Euroopasse jõuda. Aga siis on veel igasuguseid muid sigadusi. Aga see kõik on siis nagu ajalooline. Mõnda asja on väga raske ette kujutada, kuidas saaks marutõbiste koorte süljega nagu midagi kokku teha, kuidas seda saada. Aga ometigi, lihtsam on ette kujutada, kuidas saab rõugehaigete tekke. Aga siin on nagu oluline see, et kõik see on ühesõnaga kõik need sellised alatud teod on nagu väga madal tehnoloogilised, et ei ole vaja väga palju selleks, et midagi sellist teha. Nii. Nüüd ma räägin Jaapanist. Jaapani biorelva programm siis toimus aastatel 1932 kuni 1945. Ja kõige rohkem tehti Hiina-Jaapani sõja ajal, pärast hiljem teise maailmasõja ajal. Peamiselt Hiina ja Hiina tsiviilelanikkonna vastu, vähem Nõukogude Liidu vastu, aga see kõik oli siis tohutu suur süsteem, kuhu oli väga palju inimesi kaasatud, mille nimi oli üksus 731. Ja sellega olid seotud teised üksused. Peamiselt need asjad siis, need kohad, kus seda tehti, asusid Põhja-Hiinas, Harbiini lähedal. Praegu hiinlased on teinud sellesse kohta muuseumi. Siin on selle muuseumi sisemuses on need vahakujud, kes lähevad enesetapu missioonile. Võtavad mingisuguse jäled asja ja lähevad viivad selle vaenlase tagalas. Aga see on, tähendab, see on nüüd nagu ja seda oli veel mujal Hiinas teistes kohtades, nad kingis näiteks neid üksusi, selle kohta on väga hea dokumentatsioon tegelikult, seda on palju dokumenteeritud, selle kohta on kirjutatud ka ja kirjutatud hästi, kirjutatud erinevat autorite poolt. Harris on see autor, kes on selle raamatu kirjutanud ja ta on kirjutanud ka muid ülevaateid lühemaid, mis on nagu teaduslikult tõsised, aga ma ütlen seda, et see on nagu lugemine, et parem on jätta see lugemata. Nii. Ja lisaks oli veel Kagu-Aasias, ühesõnaga palju on nagu selliseid kohti ka, kus on selge, et midagi on tehtud, aga just ei puudub igasugune dokumentatsioon ja igasugused andmed, näiteks Singapuris. On teada, et seal tehti inimkatseid, mingisugune asi toimus, sinna saadeti üle 1000 sõduri valvama ja selle kohta on dokument, aga mida nad valvasid, selle kohta ei ole midagi. Ja üldse muidugi eitatakse, et noh, ei olnudki midagi. Nii, ühesõnaga erinevad haigustekitajad, praktiliselt peaaegu, et kogu see tabel, katk,
Antraks ja teised olid nagu seal peamised. Ja mis on tõeliselt tähelepanuväärne, on see, et jaapanlased tegid massiliselt erakordselt julmi inimkatseid. Peamiselt Hiina sõjavangidel, lihtsalt hiinlastel, siviilelanikel, kaasa arvatud lastel, ühesõnaga natuke vähem Vene ja teistel sõjavangidel ja noh, inimestel, kes neile lihtsalt kätte juhtusid, ei meeldinud millegi pärast näiteks, ei olnud korralikud inimesed, olid mingid asotsiaalid, vangid, lihtsalt niisama kurjategijad, need kõik läksid nagu materjaliks. See oli uskumatult julm, mida nad tegid. Ma parem ei räägi sellest, aga nüüd, mis oli, kas sellel oli ka siis nagu mingisugune siis nagu meditsiiniline või bioloogiline mõte, see oli noh, nad testisid seal igasuguseid asja, milleks inimene üldse, millele inimene vastu peab ja mis juhtub inimesega siis, kui temaga teha midagi väga hirmsat, millele kindlasti ei pea keegi vastu. Aga seoses biorelvaga oli see, et uuriti siis seda, milline kogus mingisugust haigustekitajat ja haigustekitajat, nii nagu nemad on selle valmistanud, võt mingisugusel teel, kuidas nemad selle sinna viivad, nagu kuidas see nakatab, kuidas see töötab, kui, kas haigestutakse, kas surakse, mis saab, kui kiiresti. Ja registreerisid selliseid asju. Ja siis nad läksid edasi biorelva valmistamise ja nii-öelda nagu välikatseteni, kus nad siis loopisid seda igale poole Hiina tagalasse rindele. Noh, kõik võimalike asju. Näiteks üks asi oli katku nakatatud kirgud. Ma ei tea, kuidas nad neid kasvatasid. Aga ühesõnaga nad panid need pommi sisse ja lasid rinde lähedale maha ja selle üle nad ei olnud eriti õnnelikud sellepärast, et see levis muidugi üks põhilisi asju, mis biorelvaga on, et see no, epideemia nagu levib siis oma sõjaväele tagasi. Seal selles suuri ka tuhandeid jaapanlasi. Aga nende ülemused arvasid ikkagi, et tegelikult oli tegu väga hea katsega, mis neid palju õpetas. Uhreid oli siis, hinnatakse nagu erinevalt, aga no, see 200-300 tuhat võib olla küll tõsi. Programmi juht Shiro Ishii ja teised, ütleme niimoodi, et kui ameeriklased, kui seda lõppes, ameeriklased nad kinni võtsid, siis nendega ei juhtunud mitte midagi. See Shiro Ishii ise mitte, aga paljud teised jätkasid Jaapani ühiskonnas, ülikoolides, äris kõrgetel positsioonidel, asutasid esimese sõjajärgse biotehnoloogia või farmaatsia kompani, Green Cross, eks ju. Milline oli suhtumine nendesse siis Jaapanis? Ka hiljem on see nagu väga ambivalentne. Näiteks selle sama Shiro Ishii, tema tütar, tema käest on tema intervjuust, küsitakse, mida ta mäletab isast. Isa oli väga hea, südamlik ja väga tark inimene. Tal oli kuldne süda. Tal oli nii terav mõistus, et ta tihti peale sai asjadest kiiremini aru kui teised inimesed. Ja ta pidi teiste inimeste peale karjuma, sellepärast, et nad ei saanud aru. No, selline asi näiteks, aga üldiselt teda on ise loomustatud ka muidu kui sellist väga no, vääritud inimest. Aga see erakordne julmus ühesõnaga, see nagu ei tegelikult tähendab seda seletati sellega, et aga vaadake, et sõda oli. No, ei olnudki ju midagi muud teha. Ühesõnaga Jaapan alustas selle sõja, aga no, midagi sellist nagu Saksamaal toimus, seal ühiskonnas siis tegelikult ei toimunud. Ja Tokio protsess sõjakurjategijate üle oli, seda piiti, aga sinna ei jõudnud mitte ühtegi selle 1739-ga nii-öelda seotud inimest.
sellepärast, et see kõik vaikiti maha ja see vaikiti maha sellepärast, et nad pääsesid karistusest tasuna informatsiooni üleandmise eest USA-le. Lääne liitlased ei rääkinud sellest sõnagi, midagi ei ole olnud, sellest ei tuhtinud rääkida. Tegelikult sellest informatsioonist, ühesõnaga, kas see oli ka siis kuidagi nagu meditsiiniliselt või teaduslikult väärtuslik, ühesõnaga, kui Ameerika alustas oma programmi, siis nende teaduslik tase oli lihtsalt väga palju parem, varsti oli see nagu täiesti kasutu. See oli lihtsalt kurioosne ja tähendab, kõige veidram on see, et osa nendest tulemustest, siis nendel samadel inimestel, kes seal programmis töötasid, hiljem õnnestus, nad olid ülikooli professorid, nad avaldasid publikatsiooni. Ja seal oli seda kuidagi moodi oli varjatud ja nüüd ma ise ei ole nagu neid lauseid nagu lugenud, aga ühesõnaga mitu allikat ütlevad, et seal oli näiteks kirjutatud hiinlase asemel oli ahv. Ja ühesõnaga ahvidel tehti katseid ja siis leiti seda. Ja hilisem suhtumine Jaapanis siis oli jah, nagu ühesõnaga mitte selline nagu Saksamaal. Sarnastesse asjadesse, aga oli ka erandeid, et siin on üks, aga nende eranditega jälle oli nagu oma lugu, et siin on üks kirjanik, Seishi Morimura, kes kirjutas siis 82. aastal Jaapanis esimesena, avaldas selle dokumentaalloo, aga tema probleem oli see, et ta või raamatu selle nendest jubedustest, et ta muidu oli põnevuskirjanik. Ta avaldas ühesõnaga selliseid räpaseid põnevusromaane. Ja siis tema see... Oi! Mis juhtus? Ei kuulutada korra ekraanis. Aha. Nii. Ühesõnaga see tema raamat siis kõigepealt sai ilmuda järjejutuna Jaapani kommunistide ajalehes. Nüüd edasi USA, kes siis nagu kauples välja selle informatsiooni, tasuks immuunsuse eest, mis neil toimus. Kõigepealt ei toimunud midagi riiklikul tasemel. 40. aastal hoopiski eraisik Frederick Banting, insuliini avastaja, Nobeli laureaat. Tema arvas, et ikkagi peab seda sellist asja tegema, asutas erainstituudi koos mingite farmaatsia kompaniidega. Nüüd 42. aastal kuni 45. aastal toimus tõesti suur riiklik programm, võrreldav võib-olla Manhattani programmiga, kus üritati siis kaitset antraksi vastu ehitada, kui Jaapan peaks kasutama ja antraksi pommi suurt teha. Aga seda ei saadud valmis ja sellepärast ei ole sellega ka midagi, sellest ei ole ka midagi teada. Vahetult peale sõda siis ühelt poolt nagu mingiks ajaks vaibus, aga ühesõnaga loodi siis tegelikult võrgustik, eks ju, sõjaväe meditsiini asutustest, kus selle tegevusega tegeleti. Ja need programmid kestsid kuni 60. aastate lõpuni ja Ameerika programmidest, mis tundub nagu eriti skandaalne on see, et nad tegid välikatseid siis mitte patogeensete bakteritega suurtes linnades. Oli San Franciscos, kus siis pisardati ookeanilt aerosooli ja seal oli süütud bakterid, vaat see punane, asi siin nurgas üleval, Serratia marcescens tekitab selliseid punaseid kolooniaid, kui seda kusagilt isoleerida. Teda muidu ei ole, aga nemad lasid ta laiali ja siis on väga lihtne üles lugeda, kui palju seda kuhugi jõudis. Võt sellised asjad, 66. aastal New Yorki metroos, no kas saab olla midagi hullemat? Aga see kõik ühesõnaga nagu ei meeldinud enam, sellepärast, et ühesõnaga avalikkuse suhtumine ja teadlaste suhtumine kõigesse sellesse oli nagu muutunud, oli hoopis teissugune kui
kui Jaapanis, eks ju, siis peale seda, seoses Vietnami sõjaga. Ühesõnaga oli nagu see meie riik, meie maa ei saa olla võt, selline, kes teeb selliseid asja. Vietnamis ju kasutati ka palju nagu siis asju tegelikult siviilelanikkonna vastu ja selliseid asju, mis olid kahjulikud. Ja see muutus järjest tundlikumaks poliitiliselt, eks ju 500 teadlast tegid avalduse presidendile. Johnson tahtis seda lõpetada, aga armeejuhid olid vastu, mis asja, ühesõnaga, midagi ei lõpetata. Eks ju meil on Venemaa on vaenlane ja nemad nagu nii teevad. Ja Nixon oli see, kellel, kes 69. aastal, kellel õnnestus see ühesõnaga sõjaväelasi veenda, see lõpetada. Ja tema argument oli mitte nagu see, et Nixon oleks olnud erakordne humanist, vaid argument oli peamiselt selles, et vaadake, see on niivõrd lihtne ja niivõrd odav. Kui me teeme sellist asja, seda varsti võib teha igaüks. Ühesõnaga see oht, mis tekib sellest, et noh, riigid väga odavalt saavad endale ja lihtsalt saavad endale luua massihävitusrelva. See on tohutuks sooks Ameerikale. Ja siis nad tegid ühepoolse moratooriumi, sellega ühines NSV Liit ja 72. aastal toimus siis, jõuti selle rahvusvahelise biorelva kokkuleppeni, kus siis praegult on näha riigid, kes on siin ratifitseerinud, ainsaks tehnoloogiliselt arenenud riigiks, väike punane täpp, kes ei ole sellega ühinenud, on Iisrael praegu. Teised riigid ei ole ilmselt võib-olla nii olulised selles suhtes. Nüüd Nõukogude Liit, siis kelle vastu valmistati. Ühesõnaga, mingisugune programm algas juba enne sõda. Oli selline teadlane nagu mikrobioloog nagu Ivan Velikanov, kes oli selle asja juht. Tuhatševski oli tema toetaja. Ja tal õnnestus mingisuguseid asju teha 37. aastal. Ta lasti maha koos Tuhatševski, kas Stalinile ei meeldinud see tegelikult, aga midagi ikkagi tehti edasi ja peale teist maailmasõda nüüd. Nõukogude Liidus, kus juures oli ka üks kohtuprotsess, siis nende Jaapani biorilva tegijate vastu. 12 inimest viidi Stalinliku kohtu alla, kõik tunnistasid ennast süüdi, aga noh, muidugi see oli, jah, milline kohus see oli. Nad said 20-25 aastat, mitte väga palju nende inimkatsete eest. Ja tegelikult vabanesid varsti. Nüüd, ja kõik nad vabanesid peale Stalini surma. Nüüd see. Siis samas kasutati ära seda asja propagandas. Ühesõnaga Korea sõja ajal, kus ameeriklased ei kasutanud mingisugust biorelva. Keegi ei kasutanud biorelva. Siis Põhja-Korea, Nõukogude Liit, Hiina väitsid, et kasutati biorelva, sellepärast, et vaadake, nad said kõik selle tarkuse jaapanlaste käest, eks, keda nad pissid endale taskusse. Ja toimus oma programm. Ja 71. aastal üks kohti, kus see toimus, oli Araali meres, oli selline üksik saar, Ostrovas Rasjenia. Seal oli baas juba enne sõda. Sõja ajal oli seisukoht, et kõik sellised asjad tuleb viia nagu välispiirist kaugele ja nad jõudsid sellistesse üksikutesse isoleeritumatesse kohtadesse. Seal tehti katseid rõugeviirusega. 71. aastal toimus seal rõugepuhang. 75. aastal läks lahti massiivne programm, kui tehti koondis biopreparaat ja instituut Vektor hiljem aastal 74 tegelikult see asutati. Tegelikult see biopreparaat oli varem, aga 75. aastal õnnestus neil osta kõvasti kraami sakslastelt. Ühesõnaga fermentereid, nii-öelda toiduainete tööstuse sisse seadet, millega läks lahti suur tegevus.
Nüüd seal töötas biopreparaadis siis kuni 50 000 teadlast või töötajat, tohutult palju inimesi nagu selle asja jaoks. Ilmselt nad ei olnud väga efektiivsed. Ja 79. aastal toimus siis Sverdlovskis antraksi leke, kus oli umbes 70 hukkunut. Esimest korda jõudis ka mingisugune selline kahtlus Läänemaailma, mingisuguse sellise nurgataguse Vene emigrantide ajalehe kaudu Saksamaal. Aga ikkagi lääs ei saanud aru, mis seal toimub. Seni kuni 89. aastal, siis kui oli juba perestroika ja glasnost ja kõik olid nagu muutunud leebemaks, oli muutunud leebemaks ka see, et inimene, kes oli instituudi eesotsas, Vladimir Passačnik, ta lubati sõita Prantsusmaale selleks, et allkirjastada mingisugune leping Prantsuse siis nagu aparatuuri tootjaga tema selle instituudi jaoks, et ta saaks biorelva teha. Nii, nad oleksid muidugi võinud saata ühe suvalise KGB-di sinna alla kirjutama, aga see mees lasti välja, ta Pariisis põgenes, läks Briti saatkonda, andis ennast ülesse ja ta oli esimene siis nagu allikas, kes rääkis, mis toimub ja millises mahus. Ja see oli läänes šokiks, seda ei osatud kahtlustada. Ja see jäeti esialgu nagu, ühesõnaga seda ei avalikustatud. See jäeti kalevi alla. Ja siiski seoses sellega juba 91. aastal saadeti esimesed lääne kontrollid, keda muidugi kuugi ei lastud, tegelikult veeti ninapidi ja ka selle sama lekkeloo kohta oli ju seda samuti tunnistatud, eks ju alguses see lugu oli siis, et seal on ühesõnaga saastunud liha ja saastunud liha on sellepärast, et vaata kusagil tapamajas ühesõnaga või inimesed ise tapavad loomi ja siis muidugi on selline saastunud liha. Kuidas see tõestati, et see ei ole niimoodi, sellest mul ei ole praegu aega rääkida, aga siis 92. aastal on järgmine põgeneja Kantšan Alibekov, kes ehk siis praegu tuntud Ken Alibekina, kes oli kogu selle biopreparaati juht ja läks USA-sse ja jutustas. Ja selle kõige tagajärjel 92. aastal sõlmitakse ka kolmepoolne kokkuleppe, väidetavalt igasugune tegevus nüüd lõpetada, mis oli keelatud juba eks ju 20 aastat, Venemaa, USA ja Ühendkuningriigi vahel, siis kui Jeltsin oli saanud Venemaa juhiks. Sellest on ka nüüd hiljem ilmunud siis Science'is artikkel, mis toimus. Mälestusi on ilmunud lausa kahelt inimeselt, Ken Alibekilt ja veel ühelt teiselt inimeselt, Igor Tomoratskilt, kes ei läinud läände, aga siis, kui ta oli juba nagu ühesõnaga väga vana, ilmusid läänes need see raamat. Aga nüüd ühesõnaga see kolmekoolne kokkuleppe muidugi ei viinud ka mingisuguse kokkuleppe, nii et mis seisus see kõik praegu on, seda tegelikult ilmselt keegi ei tea. Nüüd üks maa, mille kohta väga palju ja väga hästi on teada tegelikult nende biorelvaprogrammi kohta on Iraak, kus see toimus 85-91. Ettevalmistused jällegi 70. aastatest peale ja nad andsid täpsed andmed ÜRO kontrollidele, eks ju. Kui lahesõda sai läbi,
Ja nad ütlesid, eks ju, kui palju nad on teinud ühte, teist ja kolmandat. Näiteks, et antraksi kultuuri toodeti 8000 liitrit, aga sellest siis 6000 liitrit läks relvade täitmiseks. Aga nüüd kuidas moodi ja millega seal relvi siis täideti, mis vormis see oli ja nende edasi, seda ma nüüd ei tea, aga teada on see ja noh, nagu kui need andmed ilmusid, oli see nagu šokeeriv, et nad on, võt, need seadmed ja reagendid on saanud, eks ju, ostnud Saksamaalt ja Prantsusmaalt. Ühesõnaga jällegi sellised seadmed, mis tegelikult nagu toiduainete tööstusele, eks ju, sobivad väga hästi. Siis on täpselt teada, mida nad kasvatasid, mida nad tegid. Nad samuti tegid inimkatseid, aga mitte nii jubedalt. Üldse kui jaapanlased, nad tegid neid Iraani sõjavangidel ja vangistatud kurdi võitlejatel, aga väiksemas mahus. Ei kasutanud seda kordagi sõjas. Kuigi USA kartis seda ja lahesõja ajal siis vaktsineeris oma võitlejaid ja kas antibiootikume ja see vaktsiin selle üle siis kaevati, et see tekitab väga halbu nähte. Ei oldud rahul. Ameerika armee hakkas töötama uut seda vaktsiini välja, see pandi ka seisma ja mille tõttu tegelikult, mis seda nagu lahesõja sündroomi on põhjustanud, ei ole praegu seni nagu täpselt teada ja mis seal nagu on, aga nagu midagi on, päris välja mõeldud see ei ole. Ühesõnaga pärast lahesõda olid siis nad lubasid oma biorelvavarud hävitada, anda kogu selle teabe ÜRO kontrollidele või inspektoritele üle, aga nad varjesid nii seadmeid kui varusid. 96. aastal, sellega siis ei jäädud rahul, 96. aastal osa neid materjale hävitati, samal ajal Saddam tahtis ka nagu mingil määral koostööd teha, lootuses pääseda sanktsioonidest, mis olid kehtestatud peale lahesõda, aga 89. aastal ajas ta inspektorid lõplikult välja. Ja 2003 algas sõda ja ettekäändeks oli see, et Iraak ühesõnaga arendab massihävitusrelvi. Ja 2005 saabus siis Iraaki nimetatud vaatlusgrupp, rahvusvaheline, mis leidis, et tegelikult ikkagi Iraak oli oma kohustusi päris hästi täitnud. Võib-olla midagi kuhugi jäi vedelema, küllap jah, aga tegelikult nad enamasti täitsid ja biorelva ei arendanud, et see ettekääne ei olnud, muidugi, ei olnud tõsi, miks seda alustati. Nii. Nüüd, see oli sõjaline kasutamine, hästi lühidalt, ma ei tea, kuidagi väga kaua on läinud juba, terrorismi kohta. Antraksi kirjad 2001 sügis peale 11. septembrit. Peale siis 11. septembrit 2001 saadeti rida kirju, üks nendest seal näha. Üleval no, kõik enam vähem sellised, mis siis teesklevad mingisugust väga lihtsameelset islamiterroristi. Mitmele meediaväljaandele ja kahele senaatorile. Need kirjad saadeti erineval ajal ühest samast postkastist ja nad olid erineva sisuga siis selles mõttes, mida sinna kirjale juurde oli pandud. Seal olid antraksi spoorid, päriselt nakkavad ja seal olid kõige veidram, et need preparaadid olid erinevad. Esialgu need, mis saadeti lehtedele, need olid siis nagu selline pruunikas granulaarne pulber. See, mis edasi jõudis senatisse, oli ülipeen. Õhus hõljuv, valge, ilmselt väga hästi nakatav ja raskesti kontamineeritav pulber,
mida tookord siis pressis, ma mäletan, ma olin ise selle ajal seal ja lugesin seda nii, kuidas ma nagu sattusin ja juhtusin. See oli päris hirmuäratav ja täiesti hullumeelne olukord muidugi ette kujutada peale 11. septembrit Ühendriikides. Paanika oli tohutu, reaktsioon oli sellele meeletu. Ja ka see raporteerimine ühesõnaga oli kaootiline, ühesõnaga, noh, mis muidugi väga, ma ise tabasin ennast otse kohe sellistelt vandenõuteoreetilistelt mõtetelt, eks ju, kui oli kõrgtehnoloogiline pulber, mille kohta öeldi, et see oli peenem ja parem ja puhtam, kui see, mida kunagi Nõukogude Liit või Ameerika Ühendriigid on teinud. Okei, aga kes seda siis tegi? Kust see tuli? Ja peale selle oli seal veel mingisuguseid arusaamatuid lisandeid. Nagu kusagil oli räni ja kusagil oli pliid. Ja kusagil oli pandud juurde tavalise süütu patsillus subtilise spoore. Ja võt kõike seda raporteeriti ja kõige sellel tegelikult ei pruugi olla nagu üldse mingisugust tähtsust, kui see on tõsi, mis pärast nagu leiti. Aga muidugi selle nagu mõjuühiskonna oli meeletud suur. Sest väga kiiresti selgus, et tegu on USA kaitselaboris, eks ju, tüvega, mida seal hoitakse. Ja see tähendab seda, et see rünnak oli tulnud kusagilt nii-öelda Ameerika kaitsetööstuse või nende uurimisasutuste seest, eks ju. No täiesti hullumeelne. Föderaalne juurdlusbüro hakkas seda uurima. Kulud kogu selle uurimise jaoks kokku aastate jooksul on 100 miljonit dollarit. Kulud uurimisele. Nüüd kogu kulud, siis nendele muudele meetmetele, mis olid näiteks see, et kogu post kiiritati läbi kammakahuritega, ma mäletan seda sellepärast, et noh, ütleme, mikrobioloogial on kombeks saata tavalise kirjaga oma mingisuguseid tüvesid, vot seda ei saanud enam teha, sellepärast, et kõik tapeti ära, see käis kammakahuri eest läbi, äkki on antraks. Miljardeid kulutati, suunati teadusraha selleks, et uurida antraksit kõige muu asemel. Ühesõnaga täiesti sõge lugu. Ja olid kaks kahtlusalust. Esimene oli aastaid, keda süüdistati. Oli biorelva ekspert Stephen Hatfield, kes oli nagu mees, kes oli selline seikla ja praalija, tal oli veidraid asju tema eluloost, oli kirjutanud avaldamata romaani, ühesõnaga palestiinlaste katkurünnakust Washingtonile ja muid veidraid asju, aga peamine oli võibolla see, et ta tõesti, miks ta äratas nagu kolleegides kahtlust, noh, inimesed kaevasid tema peale. FBI läks seda jälgemööda ja see oli, mees oli täiesti süütu. Mees on nagu fookuses ja elus ja fookuses veel tänapäeval, ta on väga suur Trumpi pooldaja, vaktsiini vastane. Tema oli süütu ja valitsuselt ta lõpuks kompensatsiooniks mõisteti välja 5,8 miljonit dollarit talle. Ja tema oli uhke mees, ta kohe rääkis, millised fantastilised uurimislaevad ja mida ta kõik selle raha eest ehitab. Ja ühesõnaga, noh, mees, kes nagu ei peljanud. Ja siis oli teine täiesti teistsugune mees. Kui vahetus selle see, nagu uurimise juht, siis korjati kokku teised andmed ja fookusesse tekkis inimene, kes töötas võt, selles samas kohas, kus siis Ameerika armee teeb töid nagu ütleme antraksi vastu kaitseks. Tema oli armee poolt välja töötatava vaktsiini üks tegijaid. Samuti väga veider inimene. Ilmselt veidrik ja tasakaalutu psüühikaga. Tegi tõesti väga veidraid asju. Seal oli väga palju igasuguseid põhjusi, eks te, kui keegi tahab, võib lugeda. Ja peale selle veel kõik need põhjused siis, kui ta, peale seda, kui ta oli
enesetapu sooritanud. Ühesõnaga ta teda kuulati üle, ta võeti vahepeal vahi alla, siis ta lasti lahti, läks koju ja tappis enda ära nagu apteegist ostetud tavalise rohuga, seda hästi palju süües. Ja ei jõudnud kohtusse, aga süüdistajate väitel tema on kindlasti süüdi. Aga samas jällegi osa tema kolleege nagu väga hästi usu seda ja toovad seal välja mingisuguseid asju, mis jäävad ebaselgeks, näiteks see, et ta, olgu ta, seal peamine tõend oli see, et see, kust on pärit ühesõnaga kolvist, mis oli tema valduses, väga palju keerulist teadust tehti selleks, et tuvastada, milline nendest erinevatest selle tüve isolaatidest, mis olid siis maailma erinevat teadusinstituutides, on siis nagu see, millega tehti see asi. Ühesõnaga, nagu segaseid asju, näiteks see, et kuidas ta sai selle pulbri teha, ta ei olnud kunagi pulbrit teinud, ta ei olnud kunagi pidanud tegema, oli küll, aga samas on jällegi tõsi, et ta viibis palju üksi laboris, ühesõnaga sellises laboris, kus siis nagu toimetatakse skafandriseks ja seal on muidugi, lastakse kaart läbi iga alati on teada, kuna inimene siseneb, kuna väljub. Ja no, tema oli siis seal toimetanud üksinda, mis oli lubatud üksi olla. Ühesõnaga, kõik selle võiks kokku võtta nagu sellega, et tuli välja, et väga veidraid inimesi on siis nagu niivõrd tundlikes kohtades Ameerika Ühendriikide võt sellises tundlikus valdkonnas töötanud, mis ei julgusta, aga ühesõnaga eelnevu aga seoses siis seda, et kokkuvõtteks, et bioteerelva tootmine on tehnoloogiliselt võib olla küllalt lihtne ja odav, mis sobib hulludele. Alusmaterjal võib olla kergesti kätte saadav. Iraak, Saddam, ühesõnaga režiim, tellis kõik need patogeenide tüved siis, millega nad töötasid, millest nad relvi tegid American Type Culture Collection, Ameerika tüüpkultuuride siis kollektsioon. Selle kohta pärast oli suur skandaal. Ühesõnaga, Bagdadi ülikool ja nii-öelda oma tervishoiu uuringuteks tellib siin teil antraksitüve ja kõike veel. Ja siis saadetakse. Ja kollektsioon ütles, aga vaadake, meil on kohustus. Me ei tohi öelda ära oma reeglite järgi ja need reeglid on riik kehtestanud. Ühesõnaga, ühelegi teadusasutusele, jah. Noh, võt kõik sellised asjad ja vajalikud teadmised, informatsioon, biotehnoloogiad, näiteks kas või sünteetilise DNA meetodid, selle tellimine, sünteesimine, see läheb järjest odavamaks, üritatakse tekitada sinna mingisuguseid takistusi. Aga näiteks, et need siis järjestused, mis on pärit nendest hirmsatest patogeenidest, kui keegi midagi sellist tellib, okei, siis hoopiski selle asemel ta saatub uurimise alla, seda ei saadeta talle, aga ikkagi keeruline. Valmistamist on siis raske jälgida, nii riigil riigi vastu, samuti üksikisikute või gruppide vastu. Suur osa on siis hirmudes, on desinformatsioonil ja propagandal. Samas kasutamine sõjas oleks komplitseeritud sellepärast, et kaitsemeetmed, kuidas, kui keegi tahaks siukest hirmsat asja teha, kuidas kaitsta oma väge või oma elanikkonda, eks ju massiline vaktsineerimine, näiteks rõugete vastu, on kohe selline asi, mida vastase luure kindlasti märkab. Ja kõige lõpuks on see siis suurepärane teema igasugustele vandenõuteoreetikutele ja infosõdalastele ja fantaasiakirjanikele ja siin te näete, millise lihtsa varustusega, ühesõnaga, millega õnnestub teha koduveini. Sellega saab kasvatada ka no, midagi, ütleme, katkupisikut, ja? Enam vähem. Ühesõnaga, selle sama sisseseadega, millega saab teha pulbrillist värmi, sellega saab teha antraksit.
Andreksei pulbrit. Väga kole, aga ma tänan nüüd kõiki, kes viitsid nii kaua kuulata ja rahu meile kõigile ja meie kasutame rahumeelsetel eesmärkidel kõiki vahendeid ja varustust. Aitäh!